ذكرك يشفي كل مرضاني، ذكرك يشفي كل مرضاني. Silavên Xweda li we bin, hûn li ku bin û bi çi awayî li me guhdar dikin yan hûn li me temaşe dikin. Silav û rêz ji we re, êvara we bi xêr be û rojiya heyva Remezanê. Careke din jî em li we pîroz dikin guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM. Guhdarên delal xelekek nuh ji bernameya Çûriskên Rojiyê digel Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman, îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Em û hûn em ê bi xêratina Seyda bikin. Êvara we bi xêr be û bi xêratin Seyda. Selamet Xwedê ji te razî be. Rehmet lê be. Guhdarên delal îro mijarek dijî hatî hilbijartin. Ji bo pirsên we heger hebin di riya telefona erdê 429 101. Di dema dawî de em ê li we vegerînin me ji bo Yanî hinekî mijar ji hev ve neqete. Hem jî di riya WhatsApp re 093 82 80 81 4 di riya nameyekê re tenê name em karin we vegerînin. Weşana zindî jî di bin xizmeta we de yî. Kesên li dervî welat çi pirsê we hebin jî di warê heyva Remezanê de be an jî ji bo çi hebe jî olî bi pirsek olî be wê seyda bersiva we bide înşallah. Em ê dest bi xelega xwe jî bikin û em hêvî ku hûn jî lînka programa me jî bi parve bikin. بتمنى تشاركوا رابط برنامجنا لحتى نوصل لعدد أكبر ممكن من المشاهدين والمستفيدين. حلقتنا أو mijara me ya îro jî gelekî giring e. Yek jî em dibêjin di nava dikevana di fedl û zikrê la zikra Xwedê saya wê û sûdeya wê û başbûna wê girîngtirîn tiştên ku tên xalên hûr tê de ku Xwedê dixwaze di riya zikra wî ku ebd nêzîkî Xwedê bibe hem jî dergehekê ji bo ku Xwedê ji insan razî jî bibe û ji xwe di nav di kevanan de jî ayeta pîroz di Qur'ana pîroz dibêje Ela bi zikrillahî tatmainnul qulûb. Gelek pirsên dijî em ê bikin ji Seyda lê destpêkê em nas bikin wekû yanî zikrillah zikra Xwedê çi yî Seyda? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve afdalus salati ve etemmu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destpêkê em bêjin Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Xwe Teala rojiya we tev de qebûl bike û taatê we inşallah Teala. Xwe Teala bike heyva Remezanê, heyva ferecê û nusretê ji ummeta wî re, ummeta Pêxember re aleyhi selat we selam. İnşallah. Taban wextê em bêjin yanî zikr, zikr eksê nisyan e. Belê. Zikr eksê nisyan. Fewextê ku em bêjin zikrullah azze we cel yanî keno em bîra xwe tênin yanî. Û Xwedê Teala ew zikrê Xwedê gerek ji bîra me ro neçê. Yanî ala tûl bîra te bê. Ji ber çi? Ji ber yanî tiştê te, herekê te, heta ev enfasê te diçin û tên heme bi Xwedê ye. Fe ji ber wilo yanî însanek niha ku qencîk bi te kiribê tu qenciyayê ji bîr nakê ne wilo. Ti ev însanek e. Fema balûke Xwedê Teala Ev weke dibê nimetê Xwedê gerek mero ti carî Xwedê ji bîr nekî. Ji xeyrî wilo yanî Xwedê yanî musteheq e ku daîmen li ser zimanê me bê û di dilê me de bê, zikrê wî di dilê me de bê û ser weke dibê cewarihê me bê, emelê me, zimanê me timam. Yanî mîsal Yekî şair bi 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 Hebîba xwe re dişexilê. Bi çi kurmancî? Berê. Bi bi ya ku hijê dike yanî. Bi ya ku hijê dike dibêjê bi qesîdeke di beytek erebî tê de dibêjê dibê Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve innî lete'rûnî ve innî lete'rûnî li zikrakî hezzetun kemel asfûru Bellelehu'l qatru. Allah. Dibê dibê wextê ku ew ewa ku ez hijê dikim bi dibêjiyê de dibê wextê ku ez ti tê bîra min ez wextê ez zikra te dikim wek wilo reçfekî mir çê dibê. Weke wextê çûk bi şil bê wilo xwe dawişênê ji bo xwe ziwakê yanî. Fe evna Ev behsa mexlûqekî dike. Mexlûqeke daîf e, weke dibêje ne menfeetê dike û ne medaretê dike. Fe ti ti zikrê Xwedê dike yanî ti ti behsa Xwedê Teala dikî. Em li vir. Em behsa Xwedê dikin. Fe ê alimek heye dibêje dibê dibê cinnetek dinyayê de heye ê ku nekeve wê cinnetê de nakeve cinneta axretê de. Ew cinnet çi ye? Zikrullah. İnne fid dunya cennetun men lem yedxulha lem yedxul cennetel axire ela ve hiye zikrullahi azze ve cel. Fe heqîqeten zikrullah cinnet e yanî. Belê rast e. Ji xwe di Qur'ana pîroz de jî tê dibêje we în zekereni fî mele'in zekertuhu fî mele'in xeyrun minhum. Belê hedîsa Hedîs bibûre ez hedîs hedîs jî ji xwe. Bên seyda ji xwe dibêjin fedlu zikrillah yanî em bêjin saya wî başbûna wî fedla wî na em hinekî li ser wê jî biaxivin yanî yek wê bêje baş e ez zikra Xwedê dikim Ka wê çi tiştê tê di baş meselen jê digirin meselen. Belê. Yani ser fadla zikir hedîseke pêxember hatiye aleyhi salatu vesselam dibêje ellezî yezk meselu ellezî yezkurullah wellezî la yezkurullah kemeselil heyyi wel meyyit. Ev miriyê û ev sax e. Ebeden ê ku zikrê Xwedê dike sax e, ê ku zikrê Xwedê dilî de nebe miriye. Heqîqeten yanî welew sax e ser rûyê erdê û diherikê ema heqîqeten ew dil miriye û ew kes miriye. Ellezî yezkurullah wellezî la yezkurullah kemeselil heyyi wel meyyit. Fe ji ber wilo Xwedê Teala Qur'ana pîroz de dibêje û ew te got jî destpêkê de Ellezîne ellezîne amenû Ve tatmainnu qulubuhum bi zikrillah ela bi zikrillahi tatmainnul qulub. Îro mamosta îro dinya temam alem tev de yanî em em muanatê nakin ji îqtîsad û ji siyasata û îlaxî bî qeder em muanatê dikin ji feraxekî ruhî. Ji ber wilo destpêkê de em bêjin Yanî ev halatê întîhar ê ku çêdibin ana meselen li xerbê yanî nayên qiyaskirin bi şerqê re. Me'no yanî tu zanê nisbeta refahiyetê û xweşiyê û a pêşketinê û îla axirî a yanî bêhtir e. Welakin halatê întîharê li cem wan zehf in. Çima? Ji ber ku feraxek ruhî heye. Me hemû wek meseleyê zikr. Eno Xwedê dil denîne. Fe ew dil mirî ye ji ber wilo em bêjin ew xwediyê wî dilî mirî ne yanî. Tekîden ji vê gotina berê. Tekîden ji vê gotinê re. Berê rast. Fe Xwedê Teala wextê ser fedla zakirîna de dibêje. Taban Xwedê Teala di ayetekî Quranê de dibê dibêje sibehsa emelê salih dike û kesê ku pê dirabin dibêje Innel muslimîne wel muslimat wel mu'minîne wel mu'minat wel qanîtîne wel qanîtat wel hafizîne Allahe wel hafizat ev wilo tê heta taliya ayetê dibê wezzakirîne Allahe kesîren wezzakirat e'addallahu lehum mexfireten we ecren azîma. Fe yanî Xwedê Teala wextê behsa wa emelê salih kir Behsa kethra nekir, zêdebûn nekir. Emma wextê ku giha zikrullah got wezzakirîn Allahe kethîran. Fe li vir mefhûmê ayetê çi ye, mana ayetê jê tê fêhmkirin, ino ne kafî ye bes ino tu zikrê Xwedê bikê bes. Yanî ino di rojê de meselen carek, du car, deh car na divê bi gelekbûn bê, bi zêdebûn bê zikrullah azze we cel. Fe Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê ela unebîukum bi xeyrî e'malîkum başê emelê we ji ber wilo ana em ê inşallah yanî weke dibê silsîlet fedl ew e'mal efdalul e'mal fî Ramadan ev em me dest pê kir bi zikrillah azze we cel fe ê hedîs hedîsê de pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê ela unebîukum bi xeyrî e'malîkum başê emelê we. Ve ezkâhâ inde melîkîkum û dîsa efdaluhâ li cem Xwedê Teala. Ve erfe'ihâ fî derecâtîkum ê ku bêhtir derecat pê bilind dibin. Ve xeyrun lekum min infâqi'z-zehebi wel-werîq yanî baştir e ku tu zêr û zîv tu infaq bikî. Ve xeyrun lekum min en telqew aduwekum feyadribu a'nâqekum ve tadribûne a'nâqehum. Qalû bela. Yanî çi ji ve hemika çêtir e ya Resûlullah? Qale zikrullahi azze ve cel. Fe zikrê Xwedê yanî li cem Xwedê herî derecatê bilind in, li cem Xwedê başê emale ye, li cem Xwedê heta ji cîhadê. Mastera yanî zikrê Xwedê Teala li cem Xwedê Teala çêtir e ku te infaqa zêr û zîv bikê, zikrê Xwedê jê çêtir e. Maşallah. Pêxember di hedîske dî de dibêje aleyhîsselatu wesselam, dibê îza merartum bi riyadil cennetî ferte'û. Dibê heger riyad bexçe ne, bexçê cinnetê. Dibê heger hûn bexçê, taban li dinyayê behsê dikê, heger hûn derbas bûn bi bexçê cinnetê jê biçêrin. Irte'u çêrandin e, bo yan jê jê bixwin. Go fe go go ya Resulullah we ma riyadul cenne? Riyadul cenne çi ye? Qale hilequ zikr. Wextê ku hûn derbas bûn bi zakirîne re bi we re rûnin ji ber ku ew bexçê cinnetê ne. Dibêje fe inne lillahî seyyaratin minel melaîke. Seyyarat bi mana eno yetûfûn, yesîrûn, digerin. Seyyarat minel melaîke yetlûbûne hileqa zikr. Meyzenin ku di heleqek zikr heye ew deverek zikrê Xwedê tê de dibe fe îza etewha Ew etew aleyhim heffu bihim tên dora we dirûnin. Fema wextê ku melaîket celîsê te bin ew li dora te bin. Dibêje carkê Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê xereca ala heleqetî zikr. Dibê derbas bûye wa hinek ji hevalê wî ne rûniştine zikrê Xwedê dikin. Feqale ma eclesekum Çi hiştiye hûn wilo lev kom bibin? Qalû, Celesna nezkurullah, em zikrê Xwedê dikin, we nehmedullahe teala ala ma atana ew ma ala hedana minel islam we ma menne bihi aleyna. Tiştê ku Xwedê Teala yanî ni'met da me, em ji cahiliyetê xelas kirin, ji îbadeta esnama û pûte û weke tu bê ni'meta ji tariyê em kirin rehnayiyê ji yanî ni'meta hîdayetê yanî. Fe pêxember gotiye aleyh selat we selam dibê Allah me eclesekum illa zalik ew dan sondê yani weke bê bi kurmancî hûn bi Xwedê kin yanî bes hûn ji bo wilo rûniştine gotine Wellahî me eclesena illa zak. Sond xwarine gotiye em ji bo wilo rûniştine. Dibê pêxember aleyh selat we selam gotiye înnî lem estehlifkum tuhmeten lekum. Yanî ne ku haşa ez dikevim şeka gotina we de ew niyeta we, rastiya we. Welakin dibê Cibrîl etanî, etanî Cibrîl feexberenî ennallahe yubahî bikumul melaîke. Dibê dibê Xwedê Teala ê ku zikrî yî dikin Xwedê Teala bi melaîkete yanî dibêje meyzê îbadê min meyzênin weke dibê wa dikê wesf û weke dibê pesnê wa didê li cem melaîkete. Fe ew hedîse te anî hedîse qudsî dibê ma teqerrebe îleyye ebdun بأحب مما افترضته عليه وما زال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ورجله التي يمشي بها ويده التي يبطش بها فإذا فإذا إذا أتاني يمشي أتيته هرولة وإن تقرب إلي ذراعا شبرا تقربت إليه ذراعا وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا وإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي. نفسا تك هاج نفسا خودي تدبي الله خودي تعالى دبي عماد خودي دبيجي نافي تدبيجي أبا معنى حديث إن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. دبي يعني وقتی کو دناف جماعتك ده ما كينا بشر يعني مخلوقا وعباده خدينا تدناف هذا خدتنا على دناف ملكوت عرض وعظمان ده ودناف ملائكته ده ومخلوقات خدا بحساتك. إن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. طبعا الملأ الخير من البشر هو ملأ الملائكة يعني إيه شبركو أونا لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ما شاء الله. حديثك دي پیغمبر دبيجي عليه الصلاة والسلام دبي لا يقعد قوم يذكرون الله عز وجل إلا حفتهم الملائكة ملائكة دوراوانا وغشيتهم الرحمة رحمة سرواد بايض به ونزلت عليهم السكينة سكينة أمان استقرار طمأنينة. طمأنينة خدت على سروي وقومي دا باياتك أو كسيك وذكري خدتك وذكرهم الله في من عنده ديسا خدت على. Yanî ew behsa we kesê zakir dike di nav li cem ê ê li cem xwe, nav ê li cem xwe. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîske dî de dî fedla hedîs taban gelek in û ayet pir in bes em ê vêna pê xilas bikin ser fedla zikrullah dibêje sebeqel muferrîdûn. Fe muferrîdûn bi luxeta erebî de mufrîdûn jî tê û muferrîdûn jî tê. Her du tên welakin muferrîdûn meşhûrtir e. Dibêje dibê sehaba fêm nekirin men humul muferrîdûne ya Resûlullah? Got el muferrîdûn humu hum ellezîne yezkurûnallah humu zâkirûnallahe kesîran wezzâkîrât. Ev e el muferrîdûn. Fe alimek ji tabiîna dibêje Munevî Mucahid e, dibêje dibê dibê la dibê la yekûn el însan min el-zâkirîn Allah Teala kesîran wezzâkîrât hetta yezkur Allah qiyamen we qu'ûden we muttaci'en. Yanî şipê û rûniştî bê. Yanî bê mana eno tu çi haletî de bê, çi heyetî de bê zikrê Xwedê bikê heta ku bibê ji zakirîna. Belê Seyda. Seyda ji xwe niha we got we behsa fedla wê nakir. Û ji xwe beşek ji jê jî we behsa kin û çawaniya mirov karibe navê Xwedê bîne ser ziman, zikra Xwedê bike. An jî rê û rêbazên wê yanî çawaniya wê na. Ji xwe wê pirsa me ev bi Seyda. Niha yekî guhdar li me guhdar dike dibêje Seyda ka ez ê gelo ez ê çawa zikra Xwedê bikim bi tesabîha bi dirêjkirî bi li ser nimêjê bi. Bi çi awayî yanî tiştên ku rê riyên ku tê di zikra Xwedê dibin heger hûn ji me re li ser wê jî biaxivin. Belê. Yanî zikrê Xwedê Teala mamosta însan bes te got Allah bes te navê wî got Xwedê Teala mubaşereten weke em bêjin xet meftûh neqebîna te û Xwedê de çêdibê. Ebeden. Yanî çi mesûl hebin wele reîs bin wele çi bin wek tiştek jêr dibêjin protokolat protokolatê merasîm yanî merasîm bî mane bi Xwedê re merasîm nînin. Mubaşer. Protokolat nînin. Xet saxin. Xet saxin hey mubaşer. Bes te got Allah Xwedê Teala terahu mewcûden. Weke dibê li te dihsênê û hazir e mubaşereten. Fe zikrê Xwedê Ulema qesimandiye divê zikrê Xwedê heye bi dil û heye bi cewariha û heye bi ziman. Taban bi dil ya muhim dil e. Ji ber bê li kulî mreyên me newa. Eywa temamen ji ber ku cihê niyetê ye yek. Qelbê însan. Ya di du e xuşû di dil de çêdibe. Ne ser yanî bi ziman û îlaxirî ez karim meselen ez xweş bikim û şahî bikim îlaxirî welakin wextê ku ena însan disekine neqebîne li dimêjê de ino wextê ku dilê wî ne xaşi'e bê yanî çiqa meselen bi zimanê xwe bêje wilo xwe pê re bibe û bênê Îbadak şeklî ye. Eywa ema dimênê di dil de. Fe dil ewa ya cihê xuşû'ê fe ji ber wilo yanî hedîseke pêxember heye aleyhî selatu weselam. Pêxember ne wek beşera ye, ne wek beşerê adî ye. Weke yê şair gotiye huwe beşerun welakin leyse kel beşerî. Dibêje Pêxember aleyhî selatu weselam di vê hedîsê de dibêje, dibê tenamu eynî wela yenamu qelbî. Dibê çavê min dirazihin, tên girtin, bes dil hê dimênê zikir bi Xwedê re. Fe dil ya muhim dil e. Fe di dil de zikrê Xwedê ku bibe yanî pêxember dibêje aleyhî selatu weselam Ela we inne fil cesedî mudga dibê parçek goşt heye di laş de ye in saluhet saluhel cesedu kulluh we in fesudet fesudel cesedu kulluh yanî heger baş bê cisim hemû baş e xirabûyî bê cisim hemû xirabûyî ye Ela we huwel qelb. Ji ber wilo ev em yanî textor dibêjin nexweşiyê nefsî û ême em bêjin nexweşiyê ruhî. Cem me nexweşiyê ruhî ne. Fe ew nexweşî bi çi diçin? Bi zikrê Xwedê diçin. Ew nexweşiyê nefsî bi zikrê Xwedê diçin. Ev ya dil. A di du e divê yanî bi dilê te Û bi eksê ser cewarihê te. Çawa cewarih? Dest in, weke tu bê Hesîs in tiştê. Yanî çav e, serî ye, herekatê te, lingê te. Dibêje çi emelekî ku tu bikê, yanî tu tu. Muraata Xwedê tê de bike. Ev e zikrullah bil cewarih. Yanî ino tu çi karî bikê, çi emelî bikê, ew emelê te ji bo Xwedê bê, ev e zikrul cewarih. Ya sisiya, merteba sisiya ji zikr, mertebetul lîsan, zimanê xwe te pê zikra Xwedê Teala bikê. Taban ji terîqê zikr yanî ji bo xatirê bi heme aliya werê fêmkirin, zikr bi sir çêdibe û bi elen çêdibe. Dikarê di nefsa xwe de yanî bê ku te dengê xwe pê hildê û dikarê dengê xwe jî pê hildê. Yanî ezkarê warid yanî ino Pêxember aleyhî selatû weselam terîqa terîqa Pêxember selam di zikr de çi bû? Kana yezkurullaha fî kullî ehayînîh. Ji ber wilo aniha wextê ku tu li kitêbê ezkara divegerihê weke kitêba Îmamê Newewî, razîbûna Xwedê ser bê, kitêbek çêkir ser ezkara yanî kitêbeke gelkî qeyîm e ser mesela ezkara. Yanî tê Pêxember aleyhî selatû weselam wextê çavê xwe bel dike yanî ji xew dirabê çi dibêje heta razê. Yanî ji xew rabû çavê xwe bel kir Elhamdulillahillezî ehyana ba'dema ematena ve ileyhin nuşûr. Ji ber ku xew dibe mirina biçûk e. Mirina biçûk e. A. Elhamdulillahillezî ehyana ba'dema ematena ve ileyhin nuşûr. Dibêje asbahna ve asbahal mulku lillah. Da xwe goya Allah. Çû haşa Beyt el Xela cihê hemamê. Zikrek heyî ji wir. A. Ji li wir wê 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 ew zikrekî bêje. Derket wê bêje. Hat cihê desmêjê. Ket cîcîkî tarî dê kezalik. Ebeden. Derket ji mala xwe wê bêje. Derbasî malê bû wê bêje. Dest bi şixulê xwe kir. Bi dest karê xwe kir wê bêje. Yanî wilo heta ku serê xwe deynê. Sellemtu nefsî lillah we elce'tu zahrî ilallah. Heta ku razê her Pêxember selam weke dibê zikrê Xwedê dikir. Ji xeyrî wilo jî zikir çêdibe ferdî çêdibe û çêdibe bi cemaet jî. Yanî yek meselen çendek lev rûnin zikrê Xwedê Teala bikin. Û sehaba wilo dikirin. Heleqat zikir wek Eywa eshabê pêxember aleyhî selatû weselam warid bûye dibêje dibe yekî ji wana bi destê birayê xwe digirt ew hevalê xwe digot teala nu'minu sa'a. Allah. Çi mana yanî mana nu'minu ma ne mu'min in. Belê. Bes nu'minu sa'a ey bi mana em ê zikrê Xwedê bikin, em ê îmana xwe zêde bikin. Fe evna weke dibê ji fedla zikir jî ew ji fewaidê zikir ino îman zêde dibê. Belê Seyda ji xwe ez ê bînim bîra guhdarê yên ku li me temaşe dikin yên li me guhdar dikin bernameya Çirûskên Rojiyê yê. Bi Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Em hêvî ne hûn sûdê ji va xelekê me bigirin ji roja yekem hetanî roja dawiyê di rojiyê de înşallah Xwedê emir bide me em ê hazir bibin û di bin xizmeta we de bi Seyda. Ji bo pirsên we heger hebin jî nizam kesekey dixwaze telefonê di riya WhatsApp re nizam belkî îmkana wî tune jî Me jê rê kirî me gotî dikaribî nameyekê rê ke baş e tu nikaribî jî em ê hewl bidin ku em telefona te jî vekin ka belkî pirsek wî jî hebe. Di riya 429 101 numra telefona me ya erdê yê. Pirsên we di çi warî de hebe înşallah wê seyda bersivê we bide ji xwe di dema dawî di deh deqê dawî de em ê veqetînin ji bo wê. Mijara me ya îro saya an jî fedla pêkanîna li ser ziman bi navê Xwedê, fedla zikra Xwedê Teala. Em gelekî spasiya we jî dikin yê li me temaşe dikin. Bi hêvî min ku lînka programa me jî bi parve bikin ji bo gelek fêdê yanî jê bikin. Em vegerin ji xwe me baş nas kir gelo mirov çawa karibe Zikra Xwedê bikî çawaniya wî û rê û riyên zikra Xwedê. Em bên encamên wê, fêdeyên wê, sûdeyên zikra Xwedê li ser însan û tiştê ku mirov jê digire çi ne Seyda? Fewaidê zikrê Xwedê Teala yanî nayên jimarî yanî nayên hesêbkirin yanî heta yanî alimkî gihandiye Zêdeyî 100 fewaid yanî meselen yek ji zikra ji ezkara yanî Pêxember dibêje aleyh selat we selam efdelu zikrî la îlahe îllallah. La îlahe îllallah yanî em pê derbasî îslamê dibin û efdelu zikr la îlahe îllallah di heyatê de ino weke dibê gotinekî sivik e ser ziman heta lê vê te pê nalibtin la îlahe îllallah. Ji ber wilo jî yanî Pêxember dibêje Men kane axiru kelamihî fi'd-dunya la îlahe illallah dexelel cenne. Yanî gotinek sivik e, ê mi ê ber mirinê sekerat e, ser giran e yanî. Fe heta şexalî pê giran e. Welakin la îlahe illallah pêr naezibê. Ji ber ku heta lêvê xwe pêr nalebtênê. Ziman tenê la îlahe illallah bes. Yanî meselen pêxember dibêje aleyhî selatû weselam dibê la hewle we la quwete illa billahil aliyil azîm. Ev zikrê hanê dibê sed feîdê wê heye. Yanî eqelê wê ne ino hem dirakê. Hem û xemê te dirakê. Wextê ku tiştek çêdibe tu dibê la hewle we la quwete illa billah. Te umur fewidandin ji Xwedê Teala re. Fe dibêje la hewle we la quwete illa billah tenê zêdeyî sed fewaidê wê heye. Ya eqela wê ne ino hemê te dirakê. Te mirtah dikê. Fe ji ber wilo dibê fewaidê zikrê Xwedê Teala ewel çî cihê razîbûna Xwedê ye. Xwedê Xwedê ji te razî dike. Yanî wek me gotî însanek hij însanekî bike yanî tu dibînê wextê behsa wî dike yanî bi qencî. Fe wextê ku bigihê wî êdî ew ê di fêm bike ino wela yanî behsa wî dike fe wê razîbûna xwe jê bide xuyakirin. Rast e. Ez ji bîr nekim li vir çîroke xweş heye yanî Kerem kesek. ser Qeys. Qeys digotin Mecnûn Leyla. Ser vê mesela ino însan çilo bi mehbûbê xwe re ê ku tu hijê dikê daîmen tu zikra wî bikê. Navê bo Mecnûn Leyla hingî behsa Leyla dikir. Hiş bi keçikê dikir navê Leyla. Dibêje carkê çûye dirêkê re çûye herê belkî weke dibê nazrekî Leyla belkî wê bibînê. Taban ehlê wê ne men'a wî dikirin. Fe dibê wextê vegerehaye dibê hineka ew sekinand. Hineka ew sekinand gotinê de got malnixirabo tu ji Xwedê natirsê tu di ber me re çûyî me li mêş dikir û tu li me nesekinî tu nehat tu tevlî me nebûyî tu neket te li mêş nekir. Dibê gote wa got niha wextê ez di vir ve çûm hûn li vê dê bûn yanî hûn di riya min de bûn? Got got a. Got got wellahî min hûn nedîtine. Got min hûn nedîtine. Vêce dibê dibêjê wa ne Qeys Mecnûn Leyla dibêjê wa ne dibê wellahî lew kuntum tuhibbûnallaha kema uhibbu Leyla lema raeytumûnî. Dibê dibê ku we bi qay ku ez hij Leyla dikim ku hij Xwedê kiribana we yanî bîmane hûn li me ji dikin bes weke dibê xuşû li cem we nîne. Yanî hûn ne bi dilê xwe hûn zikrê Xwedê dikin. Yanî şekl şeklî ye yanî. Yanî ku we we wek min ku ez hij Leyla dikim ku we hij Xwedê kiribana we jî ez nedidîtim. Fe ya di ya ewil ino Xwedê ji me ro razî dike. Ya di duwa zikrê Xwedê diberdê şeytan. Mucerred ku zikrê Xwedê dibe şeytan baz dide. Devera ku zikrê Xwedê tê de dibe şeytan ji wê deverê baz dide. Ya dî ino wek me got ji fewaidê zikr ino hem û xem û kerb û weke dibe ev nexweşiyên nefsî bi zikrê Xwedê dirabin. Rast. Û bi ji dêla wê xemê ve Xwedê Teala kêfxweşiyê û weke dibe seadetê dike dilê wî însanî de ew kesê ku zikrê Xwedê bike. Ji ber wilo gotin ku ceneta dinyayê ye zikrê Xwedê Teala. Maşallah. Yanî ê ku Nefikire ino insan çi qas yanî refahiyet, madiyet hatibê ku zikrê Xwedê li cemê nebê ana gelek li xerb îltîca dibin tiştê nebaş meselen ji ber hingî meşakil û nefsiyen te'ban dibin meselen îltîca dibin meselen muxedîrata meselen. Întîhar dikin. Întîhar. Muxedîrat çima? Ji bo xweşbîr kin. Êma Muxedîratê ruhî cem me hene. Muxedîratê weke tu bê me pê rehet bikin hene. Çi ye? Zikrê Xwedê Teala. Me ew dilê me kêfxweş dike Xwedê Teala. Xweşiyê dike yê de seadetê dike wî dilî ew kes ew dilê ku muelliq bê girêdayî bê bi Xwedê Teala ve. Ya sisiya ji zêdebûna zikir, kesretu zikir, rizqê însan fire dike. Ev ne yanî Pêxember aleyhisselam dibê xeyru ummetî fî bukûrîha wextê însanek rabû weke dibê bi ser zikrê Xwedê Teala ew çû karê xwe kir û îlâ axirî dibê Xwedê Teala rizqê wî ne zêde dike bi fedl fedla ew zikrê ku dike. Ya çara zikrê Xwedê Teala dihêlê ku Xwedê hişte bike. Wextê ku tu hiş tu zikrê Xwedê dikî mana tu hiş Xwedê dikî. Û ê hiş Xwedê bikê, Xwedê jî hiş wî nadikê. Fe ew zikrê Xwedê Teala yurîthul mehabbete û te nêzîkî Xwedê dikê. Ji ber çi? Xwedê her nêzîkî me ro ye. Welakin Xwedê Teala hij wî kesî dikê û bêhtir nêzîkî wî kesî ye, ew kesê ku bêhtir zikrê Xwedê dikê. Ya dî zikrê Xwedê Teala dihêlê dibe sebeb ku Xwedê jî te zikra te bikê. Fezkurûnî, Xwedê dibêje, Fezkurûnî ezkurkum weşkurû lî wela tekfurûn. Taban ezkar yanî dişemilêne heme enwaê çi zikrê Xwedê bê. Îstixfar bê, weke tu bê şukur bê, hemd bê, la îlahe îllallah, heta salawat ser pêxember aleyhî selatu weselam, tu dibêjî Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Li vir tu çi dikê? Tu emrê Xwedê bi cî tênê. Wextê Xwedê Teala dibê Inna Allahe ve melaiketehu yusallune alen nebî ya eyyuhellezîne amenu sallu aleyhi ve sellîmu teslîma. Fe me emrê Xwedê bi cih aniye, yanî bi mana zikrê Xwedê ye. Welew ez selawata li ser pêxember didim aleyhî selatu ve selam. Ji ber ku ez wextê ez selawatê ser pêxember didim aleyhî selatu ve selam tamaya min heye ino Xwedê ji ber ku pêxember gotiye aleyhî selatu ve selam Men salla aleyye salatan sallallahu bîhî aleyhî eşren. Yanî her te carekê tu selawat ser pêxember bidê aleyhî selatu weselam dibê sallallahu aleyhî eşren. Ma çi mana sallallahu aleyhî? Bi mana deh rehme ser te paya dibin. Fe yanî di derêkî xwe feraha ino ji rehma Xwedê re û ji ev zikrê Xwedê Teala. Ya dî îza teqerrebe îlallah bi zikrî fi rida arafahu Allahu fi şidde. Dibê izkurûnî fi rexa ezkurkum fi şidde. Yanî wextê ku tu di hemû halatê xwe de daîmen tu zikrê Xwedê dikî. Fe wextê ku tu ketî tengayîkê de welew tu nebakî Xwedê jî Xwedê Teala wê bi te ve were. Çima? Ji ber ku berî hingî te diba kiriye de. Berî hingî resîdê te heye. Çîrokek wilo xweş dibê di do ketin qeyikê de, sefînekî de û ketin avê de. Dibê pêlê avê çêbûn, mewc çêbûn, Dibê alemê dît wilo ji weke dibê ji ser erdê şad meyzandin wa pêla ew bir û anîn qeykê wa bir û anî dibê yek rûniştî bû bes xwilo xwe girt û dey nedikir û êdî û diba kir û ya Allah û ya Allah dibê pêla ew bir û anîn ewê ku diba kir ya Allah ya Allah ew ket avê de xeniqî ê xwe girtibû rûniştî bû hade bû wilo tumanîne pêr hebû. Ew hat hilo hino pêla û anî ber weke dibê ya bîse ber axê. Ber eman. A ber el eman. Dibê gotin ev mesele xelkê dît û yê heçxa bakir Xwedê ew xeniqî evê dî got ev na berî hingî bi zikrê Xwedê re bû. Yanî zikrê Xwedê dikir. Fewasiq bû ji Xwedê Teala û siqeta wî bi rehma Xwedê gelek hebû. Ema evê dî Xwedê ne li bîra wî bû beriya hingî. Ket ezmê de. A ket tengayiyê de nûke bakir Xwedê Teala. Fe weke ev ehlê me Xwedê Teala ferecê ji me tev dervekê. Wextê ku dikevin behra de û diçin berê xwe didin Ewropa di behrê de gelek ejmir got got em me digot heme em bigihin wir Û me dibakir Xwedê got me digot em ê sedeqa bikin û em ê emelê qenc bikin û em ê keda. Xelas ku gihan wir ji bîr dikin. Subhanallah yanî însan ji nisyanê. Yeke dî jî ji fewaidê zikir sebeb înşîgal ino dibê zikrê Xwedê Teala dibêjê nefsuke în lem teşxelha bil xeyr şexeletke bil şer. Nefsa xwe ku tu mijûl nekî bi qenciyê û bi xêrê wê nefsa te ennefs inne nefse le emmaretun bissû. Fe nefs wê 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 te bi bi tiştê nebaş wê te mijûl bikî. Fe wextê ku te xwe bi zikrê Xwedê mijûl kir ekîd e tu xîbeta xelkê nakî. Haşa darû û îla axirî tiştek me. Telefonek jî bi me re heye Seyda li ser numra erdê 429 101 ez bêvî min ku nizam hîtfonê jî hûn dikaribin nêzîkî xwe ji deyn Seyda belkî deng bê we jî. Elo êvar baş. Êvar baş. Serçava gelekî bi xêr. Serçava. Ela bi zîkrallahi tatmainnul qulub. Yani Seyda me ez ev heleqa wextê Remezanê ez hemû kit Husênim felen her tiştek hate bîra min mumkin Seyda zanê jî hûn jî hûn zanîn jî wextê yekî ji camiyê derdikevê camiya xasna roja înê got yek derdikevê û diçê werê derdikevê yanî werê mala xwe destê xwe wilo deynê ser sînga xwe ke eno hem û xem û sexra ew himil li pişta wî. انه داني قاولو مفرحة انه ذكر خلي تعالى وخاشع متصدع من خشية الله. ولو دوي جامية دولو تسكني ولو تشيكي وقتي قدرت كذي. يعني وكا جو حملك وقالك جاراجي ما جربها عندي فعلا انه وكا حملك سر پشتایەکیە ئەو هەمەکە ئەو غەمەکە سەر سنگایەکیە یەکی ڤالاتكي قولو مرتاح به فعلا آية قد بيجين ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ونقص يعني أزود بيجم بس عسى الذكرى تنفع الذكرى المؤمنين عسى الذكرى مثلا سيدانا قد مخوندية عسى المؤمنين تنفع الذكرى. وسباس بيجورا سر چاوا قال لك بخير باب السمي باشه شخوا الورجي پرسک دیجی هاتی لی حتا کو سیدا شخوا مجارا خو بداوی بکه کسین کو نامه جیره کرنه امی برسوا بدن. كلام كان سيدا مبور المواجي قد كر مجبور. كلام كان. طبعا برايم مجرد تأكيد كي يعني سر انه أو شعورك بيرشد بوقتكو طبعا جمالا خدي درت كبي بيشك يعني وقتي تتشي مالا خدي تعالى حتى ولو اثرك وارد بويد بوقتكو تتشي كبي مالا خدي ده. يعني خديش حنجي كرامة وينا ومردبونا وينا دبي عبد من دبي جناه سر هنا. يعني أنا مثلا يكوري مالاتا حاشا مثلا لوتي بي لنجيوي لوتي بنتي بي ور ور بر آوي خو بشو لنجي خو بشو نوكا درباس براست جبو مالاتا نلوتيني. فمالا خدي لله المثل الأعلى. تبي أختيكو إنسان درباسي مالا خدي بي جناه سر هنا. وأم حمو أم جناه كارن. فدبي ملائكة هنا دبيجي دبي يا رب عبدتها هاتيا مالاتا وجناه سر هنا. أم شبكن دبي واجن هيوي سر هلينن. واجنها صراكن. تهاتيا مالا من. دبي وقتك كتيا مالا خدي درت كفي. دبي ملائكة دبي يا رب أو عبدتها دركت. أم واجن هي اللي فجرينن. دبي رب العالمين دبي حاشا إنه ال دانا خو فجرهم. بشتيكو من دا عبدي خو كو ال عبدي خو ال دانا عبد يعني ال دانا خو فجرهم. حاشا. مردبونا خدي تعالى. فعبد جمالا خدي درت كفي. باقش تشتك سرتنايا. أفجي حديثة بيغمبر بها عليه الصلاة والسلام. الصلاة إلى الصلاة والجمعة إلى الجمعة والرمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. كبائر ندنا فدا قتل، زنا، شرب الخمر، الذهاب إلى السحرة والمشعوذين يعني نواقض. ولكن جنهي بتشوك حمى خد تعالى عفوتك الميج ميجي حتى الميجي خدي بي عفوتك أو جمعي حتى جمعي أو رمضاني حتى رمضاني ودروايات كده العمرة إلى العمرة جي. أفحمو جنها عفوتك. فبيغمبر عليه الصلاة والسلام وصيته وينا سيدنا معاذ رضي الله عنه دبيجي دبي أس بيغمبر دركتم جامية عليه الصلاة والسلام دبي بدستي مقرت. بيغمبر صلى الله عليه وسلم أساليبي تربوي بون. معناه وقت يقولوا تدستي كي دقري أفش حاجة كرنية تتخوازي وكتب تشده إليك تخوازي بكسب بكي. دبي بدستي مقرت. دبي فوقتي أم دركتن قويا معاذ أسلوبك دي تربوي ميزي أسلوبي سؤالي ألا أعلمك جوازيتا بعلمينم قوتنكي دفجه نبردا تجاري قبل يا رسول الله تشيا قل لا تدع دبر كل صلاة أن تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. أفنا البي هرمش إنسان مسلمان دفي ورد الجنب بيجي في دعاء بك اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ذكر وأنا ما قلت قل لك مهمة إنه يك إنسان خودش بيرنك أريكاريش خودت خوازي ياد الدواء على شكرك جبركو إنسان زو نعمة جبيرتك أو خودي نعمة جبيرتك خودت بيجي وقليل من عبادي الشكور. فخد تعالى ما بك جوا واهندك يعني إن شاء الله. دبي جارك يك سيدنا عمر دبي حسايك كر دورا كعبيد شيوتي بس في دعايتك اللهم اجعلني من القليل اللهم اجعلني من القليل اللهم اجعلني من القليل. دبي سيدنا عمر وقف دعاكي غريبة في دعايتك باكرية دقو في دعايتك ما قليل كينا تدبيجي ما بك جوانا جو خد تعالى دبي وقليل من عبادي الشكور. خد تعالى ما بك جوا قليلة يا سيا وحسن عبادتك. أختك تفيدو عايش خديتك جبروا له أنا إنسان هنا. Ku dibe mesela heyva Remezanê misal îrada we heye. Yani rojiya xwe digirin aciz nabin. Bilakis pê kêfxweş dibin û pê mirtah in. Evna ji Xwedê alîkarî xwestin. Allahumma a'inni ala zikrike we şukrike we husni ibadetike. Fe husnel ibade mero ji Xwedê bixwazî Xwedê Teala derê me dê mero. Belê rast e. Seyda pirsek hatiye dibêje أنا من ألمانيا بنت عمي قبل يومين فطرت قبل موعد أذان المغرب بساعة واحدة هي من فكرها أنه صار وقت الإفطار. خويا إجا الفردة جبو أم بقولوا بدقة أما الإفطار اختيكو بغلطي فطري. ظنا طبعا الفر جناه سرنينا ولكن روجك قضاء ويتسكراي ذهبي وقضاء روجك بشتي رمضاني بكي. جبركو فطرية يعني. فطري تمام. إن شاء يعني ولو بري روجية نفس ساعتك كو بري إفطاري بدقاكي بي وفطري دوي روجكي قضاء بكي. ولكن جنه سرنينا باعتبار بحمد. بحمد وبيزاني بو يعني. ين السروشانا زندي جن زانم هەگەر پرس شاندبوون خو کەسێک هەبوو خواست بوو باخف بتەلەفۆنی دەنگ بک بمەرە. دەرفەت الجەم تپرس نینن سەیدان زان هەگەر شتێک جەمتان بژی. یەکی شیان دیە مەسەلە زەکاتێ ج ئەهلارە. انه دبێژێ بدێ خۆیە خوا بدێ كذا. زكاة تريد بيجن الأقربون أولى بالمعروف؟ تماما. زكاة بشكل عام يعني زكاة سواء يعني صدقات بن أو زكاة غير صدقات برينها مداخويا كرن. بس زكاة يعني تكفي نافي دبن صدقات هذا يعني. قل تعالى بإنما صدقاته للفقراء والمساكين والعاملين عليها وإلى آخره هش صنفا. فالأصل زكاة ذا إنه زكاة الفروع وأصولها ناتشي. فروع كينا زاروي مرو زاروي وانا الوانا ناتشي. أصول بافي مرويا كالكن بافي إلى آخره يعني مهما أعلى تشقى باني كبي. الأصل زكاة الفهردو كاناتشي نل أصولها نل فروعها. ولكن هناك علماء قوتيا وقت مثلا زاروكيتا كوريتا مثلا ضمن أصنافها مثلا فقيرة أو مسكينة أو ديندارة أو إلى آخره تشد بيت قسمك زكاة خو بديده أبنا وقفته كيتيده هي والأصل إنه ليه ناتشي. أما مسألة خوه وبرا أو نا أو جي وك غريبة حسب دبن وقتيكو مستحق به تبدي بإحراج يعني. خوه برا متك خالتيك أهل مرود تفدا وقت قوتي بخمبرد بيجي عليه الصلاة والسلام دبي الصدقة على الأباعد يعني بمعنى حديثه يعني سر إيه غريب على الغريب صدقة وعلى القريب دي صدقة يا دبي صلة رحم وهم صدقة جي يعني. بشخوام هيدي هيدي جي بداويا برنامج بدشن سيدا هاجر تشتكي جو داويد هبجي ونجي تعقيب بكن بداوي بكن. أما الجم وجي بداوي بكن قال دعاية كي ج حمو كسي لما جهدار دكن سباسيا واجي دكم لما تماشا جي دكن. بهوی مش خودی کو وفیده جی جوی خلکی گرتبه لبندامه بن روجانات دم جمير بين جروبك لباي ساعتك تقريبا سير بساعتي ام بهبرنا حطاني ججنا رمضاني ان شاء الله. سپاسیا هر دو هفکاری خو هر دو هفکاری خو آوان و آرینو دکن. امی دگل سیدا بداوی بکن کرمکن سیدا. طبعا بيجم داوية في خلك إذا يعني خد تعالى ما بك جوا ذاكرين أرى أو نزل تلفونك جي هي إن شاء الله حطانيكو ون آخفتنا خوجي جبو دار نامي ديار كود خوازب آخفه. ألو إيفار باش. ألو إيفار بخير بكرم عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. كرمك براي دلال نافي خوبيش. سؤالا من سؤالا من سر زكاة يعني. تمام. كرمك زكاة الزبايم هو طبعا الزبايم هو يعني اعتبارا بهتر ما هوش بركة تاخذ دي ده زبايم هو تشان ناج. بله. تمام برساته اف بك براي دلال. يا الدعاء افضل الذكر كيجانا. Tamam. Ser çava. Belê. Selamu aleykum. Wa aleykum selam. Ser çava xuyayî dereng li me guhdar dikir tevlî me bû lê em me hewl bidin ku em karin bersiv. Zekat me got yanî zava îtîbar dibe xerîb yanî ne ji weke dibe ji furûa û usûla ye. Ew ne zava wextê ku feqîr bê musteheq bê lê diçe yanî. Weke gotî yanî erê ji bo keça xwe dê welakin Yani bi îtîbar zilam ew yekî weke bi ê munfiq e yanî ê ku mesrûf jê tê xwestin. Ema pirsa wî efdelu zikr taban hedîsa pêxember heye aleyhî selatu weselam efdelu zikrî la îlahe îllallah. Ev ne la îlahe îllallah weke dibê tewhîd tê de heye. Mana tewhîdê tê de heye fe ev ne efdelu zikr û hemû zikr jî yanî çi zikr bê Tu pê mirtah bê, bêje û Xwedê Teala înşallah wê qebûl bike. Em ê digel te bi dawî bikin Seyda bi nivî xeftina Belê me bi şiyandiya yekî dibêje dibê hûn va rojê Remezanê de û behsa zikr û dua dibê dua ji Seîd Gabarî re bikin ku Xwedê Teala wî şefa bike. Û doh xeber derket wefata wî ne. Taban em hêviya bi hêviya me ji Xwedê Teala ye. Xwedê Teala wî jî û çi nexweşê misilman e Xwedê Teala şefa xêrê ji wa re bişêne înşallah Teala. Û me duakê jî bikin inşallah. Destê xwe jî vekin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve efdalu salati ve etemmu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme teqebbel minna salavatena ve siyamena ve qiyamena ve cemi'a taatina. واجعلنا يا ربنا من عتقاء شهر رمضان المبارك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا لك من الذاكرين ذكرا كثيرا ولا تجعلنا عن ذكرك من الغافلين. اللهم لا تدع لنا ذنبا في هذه الأيام من أيام شهر رمضان المبارك، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته وعافيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا سجينا إلا فككت أسره، ولا دعاء إلا استجبته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها لنا يا أرحم الراحمين. اللهم أبعد عنا وعن بلدنا هذا وعن المسلمين جميعا الأمراض والأوبئة والأسقام ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم عافنا في أبداننا وفي صحتنا وفي قوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا المستمعين والمشاهدين ولوالديهم ولسائر المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب للدعوات. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. محمد بدر البدور، أنت نور على نور، مدحك يشرح الصدور، ذكرك يشفي كل مرضاني، ذكرك يشفي كل مرضاني. رسول الله.